Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, Ika lagi ngapain di sini? Habis beli seblak lah. Masa beli pasir? Kagak sama Caca. Caca kekenyangan habis buka, males jalan jadinya. Yaudah bareng sama abang pulang. Enggak, ntar ada yang marah lagi. Udah yuk, daripada jalan capek. Ntar abang ceritain dia siapa penemu es kulkul. Yaudah kalau gitu ayo. Makasih ya Bang Toing. Iya sama-sama Kak. Mau mampir nggak? Makan seblak bareng. Mampirnya ntar aja habis lebaran. Takut ada setan lewat ntar. Ntar kena hasutan setan lagi. Kan kalau bulan puasa setan dikurung Bang. Tapi buktinya banyak yang makan duit rakyat. Rakyat lagi pada susah. Dia enak-enakan pada korupsi. Bukannya setan yang begitu. Itu mah orang berbentuk setan Bang. Hihi. Iya juga sih. Ya udah kalau gitu abang balik dulu ya. Ya udah makasih ya Bang. Cie cie cie, ada yang penasaran nih. Kemarin habis buka bersama, sekarang naik motor bersama nih. Uhuy. Apaan sih Nyak? Kebetulan aja nemuin Ika di pinggir jalan. Mencurigakan sekali. Udah Ing, jangan banyak bacot. Cocok lo sama Ika. Lumayan kan buat memperbaiki keturunan lo. Gila nenek-nenek, rese bener dia. Lagian beda jauh umur saya Nyak sama Ika. Kayak adek sama abang. Umur hanyalah angka Ing. Kalau udah cinta mah kagak mandang umur, yang penting sama-sama mau. Iyalah ngomong mulu, kagak usah apa. Udah, saya mau balik dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ing, lagu lu peragat dah, kayak beras bansos. Caca mana Kak? Caca lagi di kamar Bu, lagi kekenyangan, udah tidur kali. Dah, calon mantu, masih sore udah tidur aja. Iya Kak, besok sibuk kagak? Enggak sih, emang kenapa Bu? Besok anterin Nyanyo ke Tanah Abang sama Caca. Mau ngapain Bu? Temenin Nyak beli baju lebaran. Soalnya Nyak kan nggak tahu baju model-model zaman sekarang. Nyak taunya kutang batok doang. Ntar Ika sama Caca nyebelin G-string dah. Beli online aja Bu, kan nggak repot-repot ke pasar. Kapok Nyak beli online. Kemarin aja Nyak beli celana dalam online, yang datang celana luar. Emangnya Superman pakai celana dalam di luar? Semenjak itu Nyak nggak mau lagi belanja online. Hihi, ya udah besok ya anterin deh sama Caca. Nah gitu dong, bilangin Caca ya ntar. Iya ntar Ika bilang ke Caca. Ya udah kalau gitu, Nyak mau siap-siap tarawih dulu ya. Iya Bu. Ada-ada aja, pakai celana dalam di luar. Hihi. Kerjaan kamu apaan? Belum kerja Pak, masih serabutan aja. Yang penting bisa makan. Apa? Serabutan? Mulai detik ini kamu gak usah deket-deket anak saya lagi. Soalnya nenek saya mau jodohkan dengan anak teman saya. Dia sudah mapan. Udah gitu dia satu-satunya pewaris perusahaan bapaknya. Masih bayang-bayang aja gua sama omongannya bapaknya Neneng. Yang pacaran gua sama anaknya, ngapa jadi dia yang repot? Yang penting kan gua kagak nyakitin anaknya dia. Dah, kalau bukan orang tua mah udah gua gulung dah orang. Tapi alhamdulillah dah, jadi tahu gue sifat bapaknya. Bukan calon mertua idaman yang begitu mah. Assalamualaikum, Ing, Ing. Waalaikumsalam, Mas Kuk. Ing, Mang Tole kemana ya, Mang Goden? Masa kagak dateng tadi? Niat kerja kagak sih dia ya? Buset dah, dari tadi gue ngomong kagak didengain. Ngapa Uk? Kata gue lagi kentut kali Uk. Emang lu ngomong apaan sih? Mang Tole sama Mang Goden kagak dateng tadi. Niat kerja kagak sih dia? Ya, keselamat gue ya kalau begini. Kalau bukan bapaknya Neneng mah, udah gue betakin tuh orang. Buset, dia ngoceh-ngoceh sendiri. Jadi udah ini, gue acak-acak sepiteng lo. Sorry Uk, gue lagi kagak fokus ini soalnya. Emang ada gerangan apa sih kawan? Cerita dong. Gue putus Uk sama Neneng. Lah, kok bisa? Bapaknya kagak setuju kalau Neneng pacaran sama gue. Lah, kok bisa? Soalnya Neneng mau dijodohin sama temen bapaknya, pewaris perusahaan. Lah, kok bisa ya? Sekali lagi ngomong begitu, gue jadiin tumbal proyek lu. Iya, sorry. Kok bisa, Ing? Bukannya Neneng udah nerima lu apa adanya ya? Bukan ada apanya? Neneknya sih kagak masalah. Yang jadi masalah bapaknya, kagak setuju punya mantu kayak gua. Lah, kok bisa? Bapaknya nggak mau kalau hidup sengsara sama gua. Secara temen bapaknya yang mau dijodohin sama dia pewaris tunggal perusahaan orang tuanya. Lah, kok bisa ya? Jadi udah gue sliding tackle ini mah. Sorry Ing. Ayo kita samperin bapaknya Neneng, biar gue ngasih pelajaran tuh orang. Berani-beraninya dia menghina temen gue. Belum tahu kali kalau lu udah hina ya, Ing. Hinaan lu sama gua. Kagak cocok dah lu diajak curhat, Nambah puyeng aja pala gua. Namanya juga Kak Uk, kawan terkutuk. Dipilih. Dipilih. Obrol hancur sampai lembur. Dipilih. Pokoknya abang beliin baju apa aja yang adek mau. Yang penting adek senang. Beneran bang? Beneran dong, lelaki harus bertanggung jawab nafkah lahir batin, termasuk pakaian. Adek mau baju yang itu bang. Oke, ayo kita beli. Kalau bisa kita borong. Dipilih. Permisi bang. Silakan dipilih bang. Mumpung masih banyak stok. Baju yang ini berapa harganya bang? 300.000 aja bang. Kalau harga aslinya 800.000. Buset. Mumpung lagi diskon bang, keburu kehabisan. Ade beneran mau baju yang ini? Gak mau yang lain gitu? Iya bang, mau yang ini. Kayaknya cocok deh. Kali gitu cari yang lain, cari yang lebih mahal lagi. Yang ini aja bang, gak usah yang mahal-mahal. Oke kalau begitu. Bang, masih bisa nego nggak? Nego bensin aja bang. Gosap gimana? Buset dah, nego bensin bang, bukan nego sadis. Ya kan saya beli bensinnya banyak bang. 250 bungkus dah, buat penglaris. Tengah-tengah dah, 75 gimana? Itu mah bukan tengah-tengah, tapi pojokan. 200 net. Udah cepet ya, cepet. Nggak dapet bang, modalnya aja 150, rugi saya. Rugi-rugi dikit mah kagak ngapa-ngapa bang. Dikit-dikit, lama-lama bangkrut. Yaudah nggak jadi dah. Ayo kita balik deh. Udahlah, gaya elit, duit sulit. Ayo, dipilih. Harga murah, kualitas mahal. Bang, abang manggil saya ya? Lah, kagak. Kok abang gak manggil saya sih? Harusnya abang manggil saya dong. Terus bilang dah, ya udah 100 bungkus bang. Biasanya begitu bang, saya kalau belanja baju. Lu pikir gua tukang baju sembarangan? Udah sana lu pergi. 100.000 gimana bang? Udah sana lu, gua punya duit nawar-nawar lagi. Gue borong tau rasa lu. Dasar kuncir cap kuda. Ayo dipilih. Harga murah, kualitas mahal. Sabar kawanku, masih banyak wanita di muka bumi ini. Cewek emang banyak, tapi yang mau sama kita kagak ada, Kalau duit kita banyak juga, cewek pada ngantri sama kita, Ing. Lu kok belum punya cewek? Duit lu kan lagi banyak, ayo. Gue sih belum fokus ke cewek, Ing. Gue masih fokus ke rumah dulu. Bilang aja kagak laku lu. Udah yuk kita ngopi di luar aja, biar agak stres-stres buat gua. Ayo udah, gua tampung curhatan lo. Kagak nyambung curhat sama lu, yang ada tambah stres gua. Wah, gak ok gitu loh. Udah yuk. Come on brother. Padahal Neng mau baju yang tadi bang, yang 300.000. Yang tadi mahal doang deh, tapi modelnya jelek. Mendingan itu murah tapi modelnya kekinian. Ya udah nggak apa-apa, yang penting udah dibeliin. Abang aja nih beli yang murah aja, yang penting mah bisa pakai baju baru. Coba disedengin bang, cocok nggak? Udah pasti cocok lah. Lah, kayak kenal ini model baju. Itu kan baju pramuka bang. Hihi, abang mau lebaran apa mau pramuka? Lah, iya. Perasaan tadi warnanya merah ya, ngapa jadi coklat ini? Ada harga, ada kualitas bang. Makanya jangan tergiur harga murah bang. Ya, dialah, kagak jadi lebaran deh ini gua. Masa lebaran pakai baju pramuka? Sialan banget tukang baju. Gue sumpahin rezekinya nambah apa? Apes.